tere neljapäeva õhtut kõik võrkpallihuvilised siit Pärnu spordihallist, kus kohe-kohe algamas Balti liiga võrkpallis meestele, kus kohtumas on kodumeeskond Pärnu võrkpalliklubi ja külalised Tartust, Tartu Bigbank. Hetkel siis tutvustatakse Bigbank Tartu alkoos, kui jõuame selleni ka kohe, aga ütleme kõigepealt tere Tamarile. Tere Tamar! Jaa, tere Martin, tere kuulajad, tere vaatajad. Väga hea meel on olla jälle Pärnu spordihallis ja kus kohe on algamas kohtumine. Aga Martin, palun juhata sisse siis tänased alkoosseisud. Jaa, Tartu poole pealt siis sidemängijana Markus Keeld ja kanaalründaja Mattis Midl. Temporündajad Mart Naaber, Kevin Soo. Nurgaründajad Tamur Viidalepp ja Taavet Lepik ja liberona Rait Rikberg. Ja Pärnu poole pealt siis sidemängija Karl Lilles. Nurgaründajad Tamas ja Ivor Jõuekallas. Temporündajad Vanamõisa ja Peterson ja libero Keskülla. Ja diagonaalründaja Kais ka muidugi. Ja mõnevõrra üllatav alkoosseisu Pärnu poole pealt, et välja on näenud... Jah, ma tean küll. Toni Tammiksaar. Täpselt nii. See oli eksami küsimus praegust. Liiga kaua mõtlesid, aga välja mõtlesid. Ja räägime puudujad ka kohe ära, siis Pärnu poole peal ei tee kaasa endiselt sidemängi ja Richard Voogel, kes siin viimases kodumängus sai vigastada ka meie siin silme all ja nüüd on jätab juba kolmanda mängu järjest vahele. Ja puudu on ka Hindrek Pulk, tervitusid alle sinna kaugele, Austraalia lähistele, ehk siis Uusmeremaale. Ja Tartu poole pealt puudu Timo Lõhmus. Hetkel põhjust ei oska öelda, unustasin Alar Rikbergi käest seda küsida, kui alkoosseisu küsin. Aga sõidame. Karl Lilles pall mängu. Ja keskelt Mart Naaber kohe toob esimese punkti. Bigbank Tartule ja 1-0 lähevad seda juhtima. Tamar, mida ootame tänaselt mängult? No. Võimalikult pikka mängu. Ootame tasavägist mängu ja ilusad võrkpalli, et emba kumbale poole see tulemus läheb, et ikkagi eelkõige ootame ilusat võrkpalli. Jaa, vaatame, kuidas Pärnu meeskond siis saab oma ilma põhisidemängijada kaptenit hakkama täna. Ja eks see üks juke raske eksam täna olema saab, kuna ju tabeliseis ka on selline, et Tartu Bigbank on hetkel liider ja Pärnu siis seal tabeli lõpus. Aga kõik pannakse paika ikkagi palliplatsil. Kaisilt tüüpelt serve hästi käest Tartult. Keskelt uuesti Lilles on hästi kaitsasal. Õuekallas teeb tõste tööd. Tamas lükkab üle. Ja Lepik jätab pallimängu. Jätab. Tamas ei mängi hästi kätte Lilles. Kahet sooni Õuekallasil jääb madalaks, aga pall ikka mängus. Rikberg tõstab Viidalep. Tamas tobani üles. Lilles. Ja täielikult teba õnnestub see tõste. Ivor Jõuekaldale ja teine punkt Tartu Bigbankale. Päris võitluslik punkt juba olid. Jaa, oli küll, et... Sellist silmailu nii väga ei olnud, aga võitlust oli väljakul. Aga Jõuekallas on siin ju üldse niutatud praegu. Diagonaalründ, just. Ja Kais mängib siis nurgaründaja kohta. Tamas Soonist neli ja napilt auti. Jah, kõrgelt läks julgelt pikki piiri, aga ei tabanud neid näppe ja napilt auti see pall endas. Ja siit ülevalt tundus küll, et väga hea kõrgus. Jah, täiesti Smidli ladvast lõi seda. Keel planeeriv. Kais edas vastuvõtuga ja 4-1. Tartu on saanud siit väikese algedu kätte. Jah, et siin ilmselgelt otsitakse praegust serviga Kaisi, kes on... Mõnes mõttes sellise tunnmatus kohas vettel visatud ja kui peale see tõste läks. Ja see kord sai käed ikkagi kätte sealt, Smidlilli. Jaa. Aga jah, kaisin nurgaründaja koha peal ja see vastuvõt kindlasti ei ole nii hea kui siin ülejäänud mängijatel. Jaa, seda me oleme ju tegelikult korra näinud, kui Pulk oli ka kohal, siis kais ju mingis keimis tuli vahetusena nurgaründajaks. Aga hästi Rikbergil käest. Paipi Lepikuga ja endine pärnakas. Taavet Lepik toob punkti Bigbank Tartule. Väga hästi oli siin praegu see palli ette tõstetud. Ja kuigi siin Pärnu tempomängi arvas selle tõste ära, aga ei saanud sinna näppe vahele. Tamur Viidalep siis Tartu poole pealt palli mängu panemas. Hüppelt palling. Kaisil enam vähem käes. Lilles laseb sealt vahet, aga ei saa korralikult pihta. Koha pealt
jääb pall mängu ja nüüd natuke praaki. Aga Lepik otsustab ikkagi ära mängida. Ja nüüd ühese bloki vastu Matei Schmidlile, kes lööb palli 3 meetrisse. Jah, et siin väga, väga ilus rünnak Schmidli poolt. Ja õue kallase varva peale peaaegu see pall maandub, aga ei. 6-2 Viidalep jätkamas. Tüüpel palling Kaisil natuke jääb kaugeks vastu, et Lillest sooni 4 jääb tõste kaugeks, aga ta masse hästi lahendab seal siukse pool koksuga. Ja ei läinud seda ka vastu ründama, vaid osavalt lõi sinna käe peale, jättis selle löögi lühikeseks ja see ei Taavet Lepikule kätte saamatuks. Ja 3-6 Ivori õue kallas, täna siis diagonaalründaja kohta täitmas. Ja tagaliinis ikkagi, vaatasin, et Kais läheb, aga ei. Soo hanitab, jääb pall mängu, Keel, Schmidl, üle bloki ja bloki ladvast ikkagi pall lauti läheb ja 7. punkt Bigbank Tartule. Ja vana mõis on näpudest see pall sinna või siis see Tamassi näpudest. Tamass pigem, jah, tundub. Kevin Soo, temporündaja siis Tartu Bigbank poole pealt, paneb palli mängu. Planeeriv palling, Kais edas vastuvõtuga Lillest. Tõstab alt, 4. tsooni Tamass ja kõrguse pealt, aga Viidale päästi kaitses. Schmidl, Lepik tsoonist 4, hästi on seal keskülla all, aga blokk võrgus Pärnu poole peal tundub, et vanamõisas oli ja 8-3 lähme tehnilisel timeoutile. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Argi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Tagasi tehniliselt timeoutilt reklaamid vaadatud postimees.ee spordivahendusel. Oleme Pärnus ja esimene game on Pärnu-Tartu vahel käimas. Bigbank Tartu 8-3 juhtimas ja mängu algus natukene on siuke rabe Pärnu poole pealt olnud, aga loodame, et mehed saavad ennast ka korralikult käima ja hakkavad natukene tõsisemat vastupanu osutama siis Tartule. Ja et Tartu Bigbanka kvaliteet on ikkagi parem tunduvalt kui siin Pärnu poole pealt ja lihtsalt läheb praegu see Tartu seal oma teed, aga... Ja pall mängus. Oi, kui huvita päästmin seal oli praegust. Keel keskelt naabrile, hästi õue kallas kaitses all. Tamast soonist 4 annab niisama üle alt. Keel. Naaber teeb tõstetööd. Schmidl soonist 2. Oi, kui kõrge see tõste oli, kes küll asab siin tõsta. Uuesti Tamassile. Väga kõrgelt jällegi. Pall mängus, Keel. Schmidl ja lööb ladvast ära. Otsitakse siin Schmidlit päris palju game alguses. Aga Tamass on praegust hästi alustanud, et ründab julgelt ja kõrgelt, aga lihtsalt Tartu mängija, kaitsemängijad on kaitse, õige koha peal. Kaisil nüüd on hästi käes, Lilles keskelt. Vanamõisal jääb natuke madalaks see tõste, aga ikkagi Vanamõisa lööb selle sinna. Tsooni 2 maha. Ja, et oli see blokeerija seal ilusti õhus küll, aga ära ta nikardas sealt selle palli. Ja tundus, et Mart Naaber ka ikkagi lendas siia tsooni 5 blokis ära, et seal jäi päris palju ruumi Vanamõisale. Tamass, hüppelt palling tulemas. Ja serv. Kas Rikberg toob palli üles? Toob. Schmidl annab üle. Tallo vahepeal mängu tulnud. Lilles keskelt Vanamõisale, hästi seal Naaber pidurdab ja keskelt Naaber ja lööb palli sisse. 10. punkt siis Bigbank Tartule ja siin näitas Rait Rikberg, et ka keskealised mehed veel toovad selliseid palle üles. Oli küll see jooks, oli selline nagu parema jala taga reis oleks kinni olnud, aga kohale ta sinna limpas ja ühe käega selle palli ära päästus. Hästi Rait. Schmidl, keriv pall. Kais jookseb, saab ikkagi kätte. Lilles, ühed soonist õue kallas. Hästi mängib Schmidl kaitses. Naaber annab üle. Keskülla. Lilles, ühed sooni õue kallas ja lööb ära. Ja õue kallas julgelt hästi,
No, need linnase tõsted ei ole just kõige lihtsama kiilas siin praegust, aga hästi. Hästi, Ivari. Viies punkt sellega siis Pärnu võrkpalliklubile ja meeskonna temporündaja, number 96. Jürgen Vanamõisa on servimas, just nii. Viida Lepal hästi käes, keel keskelt naabrile, oi kui madal. Väga madalaks. Jah, ei tõusnud trossist kõrgemalegi see pall. Ja sealt naaber jah, oleks võinud lihtsalt üle anda, aga ei, läks seda ikkagi lööma veel. Ei no. Jah, ei, see oli ikka liiga madal, et ei saanud just väga timmida sealt. Ei, seal ei olnud timmimisruum enam, jah. Vanamõisa jätkamas, Viida Lepal hästi käes. Keel uuesti naabrile, nüüd on kõrgust ja siis Mart Naaber juba ei eksi. Ja Peterson seal väga ei küünnud üldse sinna, kas oli nüüd. Tundus, et kõrvalt ikkagi just. Jah, kõrvalt, jah. Ja. Et ei on tugevus selle löögil, aga jäi mängimatuks. Ja Taavet Lepik siis, mees, kes on ka 10 aastat Pärnu võrkpalliklubi esindanud, nüüd Tartus. Kui tugev serv siin oli. Keel, Viida Lepsoonist 4 ja Kais hästi tõmbab küll seal kaitsesse välja, aga ei saa jalgu maha, nagu tennises öeldakse ja sealt pall läheb kätest auti. Ja Lillas jäid käed üle viimata, et kuigi see tõst oli päris võrgu peal, siis ei saanud sinna näppegi vahele. 12-6 Lepik jätkamas ja servia lööb ässa. On Taavet Lepikul ka ju erinevad servid tegelikult arsenalis, et lööb sellist, praegu lööb tugevat üppelt servi, aga tal on selline üppelt planeeriv ka või hübriidi moodi asi natuke olemas. Et üppelt agressiivne planeeriv serv. Just, ja. Üppelt agressiivne planeeriv serv. Ja selline termin on isegi täitsa olemas. Et praegust Tartu siin võib isegi öelda, et jõuga läheb lihtsalt oma teed, et 7-punktine eduseis on esimeses keimis välja võidetud. Ja Toomas Jasmins kasutab ka esimese mõtlemise ära. Ja Tartu peatreener ka ütleme siis ära Alar Rikberg. Tänased kohtunikud, esimene kohtunik Tiit Kõiv ja teine kohtunik Siim Orgve. Nüüd vist on kõik tutvustatud, kes peab tutvustatud olema. Ja vaatan, et ka endine Pärnu meeskonna temporündaja Harri Palmar on saalis. Tere Harrile ka siis, kui meid järgi vaatad kunagi. Lepik jätkamas igal juhul, 13-6. Kais, jaa, see kord vähe lihtsam serv, aga ei saa taas kord kätte ja 14-6. Vaat, see oli nüüd planeeriv serv, et sinna kät peale läinud ja õige ebamugav võib olla. Oleks Audis ka maandunud ilmselt. Tundub küll. Ja vaatame, kas Tartu poole pealt on täna terve posu noori mängijaid ka kaasas, et kas pakutakse ka neile mänguaega. Tamas jääb vastuvõttu lätta, kes külla tõstab. Ühed soonist õuekallast tühjaks jätakse võrkaga, hästi on Lepik kaitses all. Keel, neljad sooni Viida Lepale ja hästi on Kais kaitses. Keel keskelt naabrile ja Peterson saab seal käed ette, aga nibin-nabin pall maandub Audis. Ja hästi Peterson arvas ära selle suunaga. Aga jäi veidikene need. Ja natuke jäi hiljaks kätte üleviimisega. Aga Taavet jah siin kuuendat servi panemas ja väga hästi on seal servi joone taga tegutsenud, et ei ole Pärnu mehed saanud seda. Nüüd on esimene serv, mis on 3 meetri peal. Serv vastuvõtt. Keel, ühed soonis middleile. Madal. Viidalep tuleb eilöö kohe. Keel, Viidalep neljad soonist. Peterson seal tegi vähe hüppeid vahele. Keel, õuekallas, läheb pall üle. Hästi on keskülla all ja ei. Siin kui kordust näha, siis oleks aga ei saa kahjus kordust näha. Lähme teenilisel timeoutil. On kordus siin. Vahepeal on päris hea vaadata, kui palju hüppeid teeb. Ai, see jääb natuke varasemasse ikkagi. Teenilinen timeout, teeme reklaami. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885.
mängijatele. Reklaamid vaadatud, kes meil tutvustamata veel on tänased tantsutüdrukud. Endiselt peaks need olema Laine Mägi tantsukooli tantsutüdrukud. Täpselt nii. Laine Mägi tantsukool kogu oma uhkuse siin nüüd välja pandud ja väga hea meel, et uuesti tantsutüdrukud on leidnud teesi ja siia Pärnu võrtpalliklubi mängudele. Ja vahepeal siis seisul 16-6 jätkame mänguga. Lepik üpelt pallingtamas, hiljem natuke kaugel vastu, et Lilles ühed sooni õuekallasele. Seal on Tamur Viidalepa käed ees ja need käed toovad 17. punkti Big Bank Tartule. Ja et Taavet on seal servijoone taga väga head tööd tegemas, et on Pärnu hädasele servi vastuvõtuga ja kui ma ei eksi, siis 8 servis 2 tükke on olnud ainult sellised, mis on 3 meetri peale üle jäänud on kõik seal 8-9 meetri peal. Ja nüüd vahepeal Lepik siin paneb planeerivat ja hästi mängitakse selja taha tõusvat Petersoniga ja see on punkt Pärnule, 7. punkt siis. Korduses on näha ka, kui kaugel appi läheb Tamur Viidalep blokeerima. Ja ta on täitsa keskringis seal. Täitsa keskringis ja et see näitab, kui palju seda mängu loetakse ja usatatakse seda, et jõutakse sinna tsoon ühte blokki. Jaa. Aga Lilleselt ja serviviga maandub napilt alumisest Rossisse serv ja 18. punkt Big Pank Tartule. Tartu meeskonna temporündaja ja Mart Naaber. Planeeriv balling. Lilles keskele, hästi sealt Peterson ja Smidil veel siin. Natukene rahvale ka hüppab sellise liblika, et millega ei olnud reaalselt võimalik pallile järgi jõuda, aga topelt vahetus tulemas Big Pank Tartu poole peal. No juu, ta tahtis ikkagi plusspunkte siin Ala Rikbergi silmis teenida, et ma ikkagi lähen järgi ja juu on siis mingi selline väike preemia sellest välja pandud, et kui sa ikkagi võitled kõik pallivahetused lõpuni. Nüüd pean siin kiiresti võtma omal selle ülesandmislehe, sest neid noori mängumehi ma nii täpselt ei tea, et Ronald Järve ilmselgelt ma tean, kes tuli Tartu poole pealt siis sidemängijana nüüd sisse ja diagonaalründaja kohta tuli siis täitma number 10, Martin Elias Tamm. Ja Audis napilt maandub Kaisi serv. 19-8 esimeses keimis Tartu Big Pank on juhtimas 11 punktiga. Ja Tamm ise servimas siis äsja mängu tulnud noor mängumees. Üppelt palling, Peterson ei ole käes. Õuekallast soonist 2, hästi Rait Rikberg kaitses all. Järv tõstab Viidalep soonist 4, hästi keskülla all. Tamas annab lihtsalt üle, Järv ühed soonid ammele ja lööb palli sisse. Esimene rünnak ja pallpunktiks 100% rünnak. 28. Tamm jätkamas. Üpelt palling tulemas on. Tamasil ei ole käes Lilles, kahed sooni õuekallasele ja jääb soo hiljaks sinna nurka minemisega ja nende kätte üle panemisega. Ja imeb Ivori õuekallase servi sealt saad läbi ja kukub Tartu Big Pank poole peale. Rünnakut mõtlesid siis mitte servi? Vabandus, rünnak, jah. Ja, ei ole hullu. Nii, 9-20, Peterson servimas. Üppel palling ei saa korralikult viset üles ja läheb lihtsalt üle panema, aga paneb ka üle väljaku selle. 21-9. Esimene game siis võib öelda ühepoolselt kulgemas hetkel on. Viidalep. Üppel palling, kes küll saab kätte. Lilles ja ei õnnestu see tõste ka. Ronald Järv keskelt soole ja punkt Big Pank Tartule 22-9. Ja Pärnu klubi vastuvõttu osakond on päris taha piiri peale ennast ülesse sättinud ja ootavad seda tugevat servi, et seetõttu ei on ka keskülal kõige paremini see servi vastuvõtt käes. Nüüd on ta massil hästi käes, Lilles keskelt jääb madalaks ikkagi, aga vana mõisa toob punkti, näitab ka natuke emotsiooni.
Näitab natuke emotsiooni ka siia esimesse geimi Pärnu poole pealt. Ja siin ei ole rahul Rikberg paast ronni üles hüppega, et ja ega see tunduski selline veidike selline hetke ajendile tehtud liigutus. Eks Rikberg ka natuke täna pole ju põhjust on paandada kellegagi, et otsis väikse põhjuse, et saaks kellegile midagi öelda ka. No ikkagi tuleb välja teenida see. Ja vahepeal siis servis Ivo Rõuekallas, sellest servist me pikemalt ei räägi, sest et jah, see maandus. Jörge vanamõisa kuklas. Täpselt nii. Ikkagi rääksime ära, nii soo servimas 20-30, kes küllal vastuvõtte põhenestub Tamkaitses, Lepik annab lihtsalt üle Lilles, neljad sooni Damassil. Nüüd on hea tõsta, nüüd on hea tõsta. Ja see on see koht tegelikult, mida võiks praegust ära kasutada, kui Ronni on eesliinis ja Ronni ehk Roland Järv, et seda bloki pikkus seal. Jaa, olen sinuga täiesti nõus. Luis Enrique Damas servimas, hüppel palling ja nüüd oleme kahte siukest, ma ei teagi, mis õige sõna on, banaani näinud järjest või? Sputnik. Üks oli Sputnik ja teine oli headshot. Jaa, et ei olnud see ette vise kõige parem, aga ja ei oska isegi öelda, mis põhjusel ta seda palli siis nii-öelda veel niimoodi servima läks. Esimene game pall igal juhul mängus on. Tamm. Jaha, seal on vanamõisa käed ees. Ja 12. Punkt sellega Pärnu võrkpalliklubile. 12-24. No ühte 12 punktis seeriat Jörgen Vanamõisa poolt. No oleme sealt ka ennem seeriad näinud. Täpselt nii. Järv keskelt. No Aber saab sinna ikkagi võrguploki vahele selle, aga pall jääb mängu. Hästi Järv kaitses, aga ei. Chicken Wingiga proovis seda palli mängida, aga lendab see Pärnu poole peale auti ja 13. Punkti Pärnu klubi siin juurde teenib endale. 13-24 Jörgen Vanamõisa. Planeeriv palling, viidale päästi käes, Järv keskelt naabrile ja lööb palli maha ja 25. Punktiga esimese keimi võit siis Bigbank Tartul 25-13 ja teeme siit pausi, oleme õige pea tagasi. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europargis toetab Eesti võrkpalli. Võrkpalli veab HRX. Terasust toob mängu ruuki. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Bigbank. Rademar. Liikumiseks loodud. Tartu Milli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Integreeritud turvasüsteemid. Optimus Systems. On vaja vaid üht vajutust, et asjad juhtuma hakkaksid. Üks vajutus, mis valib hoolikalt välja värskeima kauba ja loob kauneid maitseid. See on ühe kliki jõud, mis paneb asjad liikuma ja toob sinu kontorisse hea ja parema. E-Selver. Parima valikuga pood just seal, kus sina soovid. Võitle, Pärnu, võitle! Sporti toetab Avatar tõlkebüroo. www.avatar.ee Parim valik selge see ehituse ABC.
terasust toob mängu ruuki. Pildiga tagasi Pärnu spordihallis, kus Balti liiga võrkpallis meestele Pärnu võrkpalliklubi ja Tartu Bigbank kohtumus on esimese keemi, siis Bigbank Tartu võitis ja esimese keemi statistika, Tamar. Pärnu esimese keemi kõige resultatiivsem Pärnu meeskonnas Jörgen Vanamiisu 3+3. Bigbank Tartu poole pealt Mart Naaber 5+3. Mõlemad meeskonnad teenisid ühe bloki punkti. Pärnu rindas 37%-lise efektiivsusega, Bigbank Tartu 50. Aga väga hea vastuvõttu protsent on Tartul 78%, Excellent 44, Pärnu 35 ja 13 vastavad numbrid. Et ja, Pärnu on hädas vastuvõtuga. Ja vaatame kiirelt üle, ühtegi vahetust esimese keimi jalgkoosseisudega tehtud ei ole, nii et jätkame mänguga Mart Naaber. Kes küll vastuvõtte põhennestub, Tamas teeb teaste tööd. Õue kallas ja sealt lööb auti. Ei suutnud korralikult nagu ära jagada, et kumb seda tõstma ka läheb. Vaatasid korra Õue kallas Tamas üksteisel otsa, aga pall õnneks mängu jäi veel korraks. Ja julgelt läks Ivar Õue kallas seda palju rindama ja napilt auti. Naaber jätkamas. 1-0. Kais, Lilles, ühed sooni Õue kallasele, Smidl kaitses all. Naaber teeb tõste tööd ja sealt kasutab, Tamur Viidaleb kasutab Ivori Kõue kallase käsi ja lükkab sealt palli jauti. Ei, see oli Karl Lillese käed seal, aga... Jah, vabandust, läks ka endal sassi nüüd. No, arva eksin, aga eksin tead. Oled sinagi inimene. Ja just. Naaber, hästi keskülal käes, kais neljatsoonist, keegi oli võrgus. Keegi oli hirmsasti võrgus. Ja siin oli võrgupuude oli nii kõva, et alumine kohtunik Siim Orgvee kohe ei julged vilistada või selle peale. Oi, see oli tegelikult Jörgen Vanamõisa käsi, mis käis võrgus sealt petet tehes ära. Oli? Ja. Hoopiski. Jaa, aga mis teha, punkt Pärnule ja kõik hästi. Vanamõisa. Keel. Viidaleb, see on hästi Vanamõisa kaitses all. Õue kallas kaisile ja tõste ja seal on ikkagi... Kevin Soo ja Markus Keele käed ees ja kolmas punkt Bigbank Tartule. Ja siit oli praegus külje pealt hea vaadata, kuidas Kevin Soo oma käed üle võrgu tõi ja ei jäänud seal kaisil ruumi seda pallidiagonaali ära rünnata. Markus Keel 3-1 seisul. Planeerib palling Tamas sädas vastuvõtuga, aga ei ole hullu. Hästi Õue kallas lööb, kas lepik ja ei. Rait Rikberg oli osava eelmine game sellise palli üles toomisega. Ja, et siin on pärast Aavetil, mida järgi vaadata, kuidas tuleb teha ja kuidas tema seda tegi. 2-3, Karl Lilles servimas. Aga hea on vaadata, kuidas Ivor Õue kallas julgelt... Soonist üks ka lööb, jah? Üldse. Diagonaal koha peal hakkama saab, et hästi. Aga jah, Karl Lilles servit... Ei klappi kunagi siin praegu selle spordihalli väljaku mõõtudega täpselt, jah. Viidaleb, kes küll alesti käes. Lilles mängivad selja taha meetrit Kaur-Eeri Kaisiga ja üks ilus punkt siit Pärnule. 3-4. Ei tea, kas on nüüd trennis arutatud kombinatsioon, aga hea oli vaadata küll seda, jah? Ja. Taavet jäi siin ka viidikama kas maha. Taavet saadeti kohvile, jah, sinna. Tsooni 4 blokki. Kais.
Keri pall, aga lepikul hästi käes. No ei ütleks ja, et see Taavet kõige õigem selline servi kandidaat on, et kuhu seda panna. Et, sihtmärk. Jah, täpselt. Et, jah, lepiku vastuvõtust ja sellest oleme ju aastaid on räägitud, et see pool on temal tugev pool. Jah, see on tal väga hea. Kaisil hästi käes, Lillest, tsooni kaks õuekallas, Viidaleb kaitses all. Keel tõstab, lepik tsoonist neli, jätab palli mängu. Keel oli taga liinis seal ja Peterson ikkagi lõi sealt võrgu peal see pall ära, 4-5. Jah, ei, tahaks täitsa teada, kas Peterson arvutas selle välja, et Marti Keel tuleb taga liinist ja et on ohutu rinnata seda palli. Ja Mart Naaber saab praegu siin Rikbergi käest pahandada, et kui sa selle palli alt mängid, et sa blokki võid ikka uuesti edasi minna, et Naaber oleks võinud sealt minna Petersonil blokki. Põhimõtteliselt täpselt nii ongi. Jaa, vana mõisa ees. Rikberg toob üles. Siuke pool visatud pall sealt Mart Naabri poolt oli võrgu pealt, aga esimene kohtunik Tiit kõib ka natuke naerab, aga punkt Big Bang Tartule. Jaa, no ütleme nii, et see oli Petersoni poolt ikkagi väga suur kala, mis ta läbi lasi, et ei olnud ju seal ei rünnakuga. Rünnaku haisuga ei olnud seal, et see oleks ikkagi pidanud olema väljaku peal edasi mängitav. Ja servisins midlilt kaisab kätte. Tamas läks seal otsima oma meeskonna fänklubi selle rünnakuga. Jah, ei tea, et Ei ole selle mehel vist sellist head mõtlemist, et mida selle palliga edasi teha, kui see on mingi standard olukorrast väljas. Ja nüüd selja taha tõuseb uuesti siin vanamõisal, aga seal on Naabri Mardi käed ees ja 8. Punkt Big Bang Tartule lähme tehnilisel timeoutile. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Tagasi pildiga Pärnu spordiaalist ees siis Tiit Kõiv, esimene kohtunik, üks Eesti vist pikemat aega olnud kohtunik. Ja, et seda staasi selle mehel tõesti on ja ausalt öeldes ei olegi teda mina vähemalt päris tükk aega pukis näinud. Alumise kohtunikuna küll olen mingitel mängudel näinud, aga jah, tõesti ei ole pukis näinud ammu. Ja eriti veel Pärnus. Täpselt nii. Ja Smidl jätkamas, 8-4, hüppel palling ja maandub audis. Ja seekord ei läinud Kais igal juhul seda palli vastu võtma, et nagu esimeses keimis päris mitu potentsiaalset outservi võttis ära. Ja Tiit Kõivu kohta veel võib nii palju öelda, et on ka ju naiste treenerina tegutsenud, et on kunagi isegi naiste meistriliigast Altechi naiskonda juhendanud. Ja tolle aja nimega TTÜ. Täpselt nii. Ja Paipi mängivad siin Tartu mehed ja Viidalep on see mees, kes palli maha lööb tsoonist 6. Pärnu poole peal siis saab teine libero. Tõnis Hendrik Tallo ka mänguaega täna. Tundub, et vahetavad keskküllaga. Ja et paistab keskküll on rohkem sellise servi vastuvõttu suunitusega ja Tallo siis kaitsekuru. Taavet Lepik. Lilles, tsooni 4 Damassile ja Mart Naaber toob blokipunkti. Ja see on jälle selle... Tamar, üks viktoriini küsimus sulle. Oi. Ära pane mind nüüd siin... Sina kui keskblokkeerija ka veel. Et kes juhib selle hooaja blokki edetabelit? Õnnestunud blokipunktidega. No, seda on ju... See ei ole viktoriini küsimus. See on ainult vaja statistikast järgi vaadata, aga kuna ma ei ole seda teinud, siis ma jään sulle vastuse võlgu ja luban sulle õige vastuse ise välja öelda. Annan vihje, et ta ei ole siin saalis täna. On ta eestlane? Ta on eestlane, jah. Parim keskblokkeerija. Kellel kõige rohkem blokke selle loojal Balti liigas? Ma ei julge isegi pakkuda.
Võru meeskonnas mängib. 60 blokki selle loo ajal. 60 blokki. Ja Sten Berillus. Ja naabri Mardi leiame kolmandalt kohalt 57. See on enne tänast mängu. Ja teisel? Teisel kohal on Anton Snazarovs, kes on siis Eserseme mängumees peaks olema. Väike siuke viktoriini küsimus siia ka, aga ma pakun välja, et Mart Naaber on täna juba Perilluse kätte saanud äkki. Kaks blokipunkti tal kindlasti juba sellest geimist on. Ja esimene game teinis ainukese Big Panga blokipunkti Tamur Viidale. Nii et Sten naudi siin veel viimast päeva seal liidrikohal olemist. Tibusi loetakse kevadel. Seda küll. Lepik jätkamas seisul 11-5. Pärnu poole peal oli ka vahetus, Kohtla tuli mängu ja... Ja, Kohtla Damassi asemel. Täpselt nii, jah. Paistab, et ikkagi on meil siin Toni Tammiksaarega mingi jama, et meist... Kuigi isegi... soojendusaeg vaatasin nagu... Tegi rünnakuid ja kõike nagu peab tegema. Ja. Aga ju midagi ikkagi segab ilmselt. Serviviga Taavet Lepikult seisuks nüüd 6-12 Pärnu poolt vaadates. Markus Kohtla servimas siis. Mees vaatab pilguga lae ka üle. Ja et ega need lampid siin on sellised päris ebamugavad, et kui see pall ikkagi sinna otse lampi lendab, siis teeb silmedes pimedaks küll. Ja serviviga ja 13. punkt Big Pank Tartule, 13-6 seda. Tartu juhtimas on. Ja vaatamata Big Pank Tartu esimese geimi suurele võidule ikkagi ei mängitata noori, et minnakse võib öelda oma põhikoosseisuga edasi. Olen mõnda Tartu mängu selle looajal ikkagi näinud ka juba ja üldiselt Alar Rikberg alustab keime ikkagi põhikoosseisuga ja siis keimi teises pooles, kui toob nooremad sisse, siis toob. Ja kui ei too. Mängu teises pooles või keimi? Keimi teises pooles. Keime alustab üldiselt ikkagi põhikoosseisuga igakord. Sel. Ja keel temposse tõste soole soov. Rünnak maandub võrgus ja 8. punkt Pärnule, 8-13. Ah soo. Jörgen Vanamisa servi joone taga. 8-13 teises keimis. On Pärnu võrdpalliklubi taga ja rollis. Vanamõisa planeerib palli ja see tabab siin piirikohtuniku, kes eeskujulikult lipu püsti tõstab ja selle märgiga näitab, et pall on naudis. 14-8 Markus Keel. Võib ka ju öelda endine pärnakas, sinagi koos temaga Pärnu võrdpalliklubis mänginud. Ja nii on. Kohtla vastuvõtte põhõnestuva pall jääb mängu kais, Lepik kaitses allaga. Kevin Soo seljaga võrgust välja tulles. Ja alumine kohtunik Siim Orgvee seda ka märkab ja ei soo kohe välja seal. Siim päit sisse, temporündaja vahetus siis. Ja ei tea, kas nüüd pärast siin lahetakse ka selliseid vigu saunalava peal siin Rikbergi ja Sood. Ma mõtlen, et kuuldavasti nad suured saunasõbrad on ja kahekesi seal lava peal suht palju aega koos vedavad. Ja Tallo tõi kaitses palju üles seal. Oi Tallo, kes seda palju edasi mängib, kui mitte libero. Ja siin väit tuli mängu ja tõi blokipunkti kohe. Ja siin teises keimis on ikkagi kõvasti rohkem Tartu neid blokipunkte teeninud. Ja kui ma peaks ise pakkuma, pakun 4-5 kindlasti juba. Ma pakuks ka 5. Viidalep, kes küll alasti käes Lillest, sooni 4 õue kallasele ja lööb Smidli kättest palli auti ja toob sellega 10. punkti Pärnu võrkpalliklubile. Hästi on Ivari õue kallas tegutsenud siin diagonaali koha peal ja hoopis selline teissugune peale minek, selline julgem ja hea on vaadata. Kas võetakse ära see kartus sellega, äkki tal tekib mingi kramp, kui ta peab vastuvõtu osakonnas ka tegutsema? Ise mõtlesin sama asja, kui Saab Peterson seda palli hästi pihta ja... Lepik võrgus. Ja. 11-15.
Oli siin juba 7-8 punkti edu, aga nüüd Pärnu nelja peale saanud. Ja siin Tartu meeskond ise selliste natuke lohakalt. Ja lihtvigadega on siin Pärnule hapniku peal annus. Kais jätkamas 11-15. Ei ole kõige parem vastu, et Lepikul ise soonist neli lööb ja... Ja siin Markus Keel appelleerib, et keegi oli võrgus ja... Alar Rikberg peab kasutama siis oma esimest mõtlemisaega seisul 15-12 teises keimis. Siin on juba palju antud punkte järjest järgi. Ja et see Tartu on hakkan siin ise selliseid vigu, lihtsalt vigu tegema. Et kui esimene keim vaatsime, et need tegevused, liigutused ja asjad olid nii-öelda läbi mõeldud, siis praegus tundub sellist lohakust. Lohakust olet, tõesti, jah. Et fookus paika või? Ja, et paistab, et me võime siit ülevalt öelda, et on jalga sirgeks lastud. On kindlasti silmnähtavalt. Aga vaatame, kas nüüd siin time out ajal kindlasti Alar Rikberg natuke hurjutas ka mehi. Vaatame, kas sellest ka midagi platsi peal näha on. Kaur Erikais 12-15 ja lööb ässa siin Lepiku ja Rikbergi vahele. Rikberg näitab näpuga konkreetselt Lepiku peale. Sinu oma. Aga jah. Ja esimene reaktsioon on sina. 13-15. Kahe punkti kaugusele Pärnu tulnud. Hästi kais seal servi joone taga. Aga ei, nüüd seda viga ei oleks tootinud vast teha. Ja. Lähme siit tehnilisel time outile. 16-13 Tartu eduseisus. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Borgi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Mängijatelt mängijatele. Tagasi reklaamipausilt ja Tartu Big Pank siis teises keimis 16-13 juhtimas on siin. Natuke jalga sirgeks lastud on ja oli ju 7-punktiline eduseis juba teises keimis ka, aga siin Kaur Erikaisi servide toel ja Tartu enda kingitud punktide näol siis Pärnu võiks öelda natuke selles keimis tagasi on. Väga hästi öeldud, Martin. Ma tänan. Ja Tartu poole pealt siin päid servi on taha minemas ja juhatakse see servi kate sinna. Ja kohe üle sealt vastuvõtust Schmidl koha pealt. Kohtla ja siin täitsa hiljaks selle ülesüppamisega, et kui kõhuga nii võrgus oled, siis ei saagi sinna blokki hüpata. Ja siin oli juba Schmidlil ära löönud, kui Kohtla üles läks. Et... Ja, aga siin Pärnu peatreener Toomas Jasmin kasutab ära oma teise mõtlemisaja teises keimis. Täpselt nii. Midagi ta seal arutab abitreener kapten Lillesega täna. Abitreener kapten meeskonna sidemängija. Esimese sidemängijaga. Täpselt nii. Nii, nõu peetud mehed tagasi väljakul. Tundub selline veidika raske olevat Lillesel siin praegu selline naos punane. Ja paistab, et võibolla oleks pidanud siin varasemalt mõne trenni rohkem kaasa tegema. 17-13 ja päidi serv kerib üle, aga ikkagi sealt saavad Pärnu mehed kätte. Ja siin. Ivor Jõuekallast on punkti Pärnule. Ja ei olnud väga hea tõste. Heast tõstest oli isegi see asi kaugil. Oli kehva tõste seal Ivor Jõuekallasel ees, aga kuidagi ta selle sinna ülesse toimetas ja jäi kätte saamatukse Tartu meeskonnale. Ja siin natuke Alar Rikberg tegelikult oli Mart Naabri peale kuri, et ta sinna blokki leind, et selle oleks pead ära kägistama. Schmidl teeb vastuvõttu tööd. Keel, sooni neli. Lepikule paljab mängu kais. Lillest. Ja Õue Kallas, pallout.
Kätest. Jaa. Ei, esimene kohtunik näitab sees palli. Jaa, nii pidi. Jaa, esimene kohtunik Tiit Kõiv käemärk näitas sees. No oli siin täpselt selline, et usaldame siis seda, jaa. Mida kohtunik näitas. Jaa, eriti veel nii kogenud kohtuniku. Servi viga siin vahepeal Kristo Joosep Petersoni poolt ja 18. punkt Big Pank Tartule 18-15 ja meeskonna diagonaalründe Matti Schmidl läheb servima. Ja kui siin ikkagi Pärnu meeskond ise aitab sellele Tartule mängu tagasi tulemisele kaasa, siis läheb väga keeruliseks siin. Kootla lästi käes, liiles, mängitakse paipi ja... Kauri Kais lööb Mart Naabri kättes palli auti 16. punkt. Väga kokku oli küll kolm mees sinna ründajat sattunud, et aga Kais siin hästi lahendas ära. Et ei on küll kaugel autis pall, aga piisavalt. Aga aut on aut ja 16. punkt Pärnu poole peal on olemas. Juuri Uue Kallas ja tuleb oma vigu sealt servil kohe otsa, kui saavad raske punkti kätte. 19-16, Taavet Lepik, mees, kes eelmine game siis pea 10 servi lõi. Järjest, jah. Jah, just nii. 19-16. Teine game. Taavet Lepik. Hüppel Palling. Kohtled soonist 4. Lepik kaitses all, keel jõuab, alt tõstab. Viida Lep. Ei, miks? Kohtla mängib kaitses. Lilles Kohtla, Schmidl, Keel läheb kõmbama, aga käsivõrgus Markus Keelel ja sellega punkt Pärnu võrkpalliklubile. Ja, et siin. Ja, Schmidli pall ei olnud väga hästi kätte mängitud ja Markus Keel selle palli või selle käe sinna võrku lükkab. 17-19 teises keimis. On ainult kahe punkti kaugusele jõudnud Pärnu võrkpalliklubi Big Pank Tartust. Ja Kohtlalt hea servi aga blokis. Jörgen Vanamõisa 18-19. Samur Vidalet tahtis ja siin üle Jörgen Vanamõisa selle palli maha annitada, aga ei, sealt ei õnnestu see asi. 18-19. Tartu Big Pank peatreener Alar Rikberg kasutamas ära oma teise mõtlemisaja ja... Ja no. Ja siin ilmselt juba pahandab Rikberg Alar oma meestega. Nüüd võtab vahepeal jutu ohjad üle teine Rikberg, Rait Rikberg. Ja et kui juba niimoodi neid nimesi välja öeldakse, et mitte Alar Rikberg, vaid Rikberg Alar, siis asi on väga tõsine. Täpselt nii. 18-19, ei tea, kas meie ees oli Alar Rikbergi näol siis Mantlipärjaga või? Kas järgmise Eesti koondise peatreeneriga? Seda tahtsid küsida? Jaa. No nüüd on ju igasugused võimalused õhus, aga ei julge seal isegi midagi ennustada. Jaa, Naaber. Mart Naaber toob punkti ikkagi Big Pank Tartule 20-18. Ja tundub, et ikkagi veidike madalaks ei Naabri Mardile see pall ja... Et ei saa nagu väga õige kõrguse pead seda palju rünnata. Aga jah, seal kõrva tagant kahmas selle sinna tsooni üks maha ära ikkagi ja läheb ise servioone taha. 20-18. Õige madalaks see ei vise ka. Et paistad, et Mardile sobike siis madalab pallid. Sees pall tundus siit ülevalt, aga pigem vist audis. Ja. Korraks tundus, et päris kiiresti kukkus see pall. Napilt auti, aga auti. Ja kindlalt audis ikkagi. Hakkan ka mina vanaks jääma ja ei ole enam nägemine päris see. 21-18, Mart Naaber. Kaisilt super vastuvõt Lilles. Jaa, kahe käega tõstab selle palli sinna Tartu Big Pank võistkonna väljaku poolele. Pane küll Schmidli kõhuli, aga ei olnud sellest tolku. 19-21 teises keimis. Näeme me tasavägisemat mängu. Ja Jörgen Vanamõisa siis Pärnu poole pealt planeeriva pallinguga. Ja Rikbergil vastuvõtt ädas ja siin jooksevad oma vahel kokku siin
No ikka väga lappes. Viidalepp ja keel ja ei jagagi korralikult ära ja siis keel mängib selle palli antenni tagant ja siis selle peale ka Alar Rikberg teeb vahetuse. Sidemängija vahetus. Markus Keel väljakult ära, Ronald Järv väljakule. 20-21 Pärnu poolt vaadates ja Jürgen Vanamõisa jätkamas. Planeerib palling Rikbergil käes. Järv neljat sooni Viidaleppale. Kui kui kõrgelt. Seal on vana mõisa käed all küll, aga ja see läheb tribüünile ikkagi. 22-20. Ja vana mõisa seal veel midagi rääkis, aga kahjuks ei saanud aru, mida ta senna Toomas Jasminile öelda tahtis. Koht läidas vastuvõtuga. Peterson pead lööma, seda hästi julgestab. Kais! Ladvast hästi lööb, aga hästi on ka seal lepikaitses all. Smidl ja siit lööb üle Kaisi bloki tundub isegi. Ja et oli isegi Kais võrgus siin vist veidikene. Ja väga tasakaalust väljas oli blokki hüpates. Ja 23-20 Järv jätkamas. Nüüd on Kaisil hästi käes Lilles keskele. Petersonil päid hästi seal pidurdab Järv. Tsoonist kaks nüüd. Smidlili koks ei jää maha. Kais, vähe parem koks, aga ikkagi Viidaleppal käitses käes. Pall endiselt mängus, Kais tõstab tsooni üks õue kallasele. Hästi, ikkagi Rikberg kaitses all Järv. Viidalepp tsoonist neli ja Kohtla ei too enam seda palli ülesse. Ja Lillese näpude vahelt sealt see pall maha lüüakse. 24-20, Bigbank Tartu poole pealt siis... Sidemängija Ronald Järv panemas esimest gameballi mängu. Ja game lõpus on ikkagi Bigbank läinud oma teed ja Roland Järve mängu tulekuga on veidikene see asi siin paremaks läinud Tartu poole pealt ja ka Ais siin praegu steinib blokki punktis Smidli vastu. Ja tahtsin just öelda, et pärast Järve mängu tulekut ei ole Pärnu ühtegi punkti võitnud, aga sellega siis ikkagi päris nii ei läinud, et Pärnu siit punkti sai veel. 21-24, Karl Lilles, tema servit täna väljaku peal maandunud ei ole. No väga hea, et sama sõna sabast ennem kinni said, aga nüüd on jaas, Lilles servi üle. Ja ei vilista ära, aga nii mäng jätkumas. Kais ja tsoonist kaks, Kauri Erik Kais. Ei tea, miks Tartu mehed, mulle tundus, et sidemängijal oli pigem must puude. Tartu mehed appelleerivad, et kas puutus üle palli seal Pärnu blokk. Seda me enam järgi ei näe. Seda ei näe, ja Lilles 22-24 jätkamas. Viidalepp. Ja Matis Midel lõpetab teise game'i seisuga 25-22 ja Tartu juhib kogu kohtumist 2-0, tuleme tagasi kolmanda game'i alguses. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Pargi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Võrkpalli veab HRX. Terasust toob mängu ruuki. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Bigbank. Rademar. Liikumiseks loodud. Tartu Milli pastad ja uued Itaalias valmistatud pastakastmed on kokku loodud. Integreeritud turvasüsteemid. Optimus Systems. On vaja vaid üht vajutust, et asjad juhtuma hakkaksid.
üks vajutus, mis valib hoolikalt välja värskeima kauba ja loob kauneid maitseid. See on ühe kliki jõud, mis paneb asjad liikuma ja toob sinu kontorisse hea ja parema. E-Selver. Parima valikuga pood just seal, kus sina soovid. Võitle, Pärnu, võitle! Sporti toetab Avatar tõlkebüroo. www.avatar.ee Parim valik selge see ehituse ABC. Terasust toob mängu ruuki. Tagasi Pärnu spordihallis Pärnu võrkpalliklubi ja Bigbank Tartu kohtumas 2-0 hetkel siis Bigbank Tartu juhtimas seda kohtumist on ja teise keimi statistika, Tamar. Teise keimi Pärnu kõige resultatiivsem mängija Kauri Erik Kais 7 punkti plus 5. Bigbank Tartu poolt Matei Schmidl 6 punkti plus 4. Pärnu meeskond teenis teises keimis 2 blokki punkti Tartu 4. Rünnaku protsent Pärnu 38, Tartu 44. Servi vastuvõtt Pärnu 41, Excellent 18, Tartul 62 ja teine number 50. Tartul on hirmu äratavalt head numbrid vastuvõtul tegelikult. Jaa, need aga... on täitsa okei. Jah, et kui võrrelda esimese gameiga, siis on järgi annud Tartu... Excellent. Ja, ei teagi kust, et esimene game oli Joo Tartu rinnaku protsent 50, teises 44, et äkki servi vigadega või millegi ei ole. Servi viga, et Pärnu tegi 6 servi viga, et jaa, et kuidagi ühtlasem. Nii, esimene pall siis mängu pandi ja servi viga sealt tuli. Mart Naaber nüüd, Lilles, keskelt ju Peterson ja... Ilusa rünnakuga toob punkti Pärnu võrkpalliklubile. See oli siin praegust veidikene naljakas situatsioon, miks nad Liljase peale seal üles hüppasid. Et... Ja kahekesi veel. Ja, et Ida Lepal poolt selline huvitav lahendus praegust. Nii, 1-1 Liljas servimas. Kohtla on jäänud siis väljakule Pärnu poole pealt. See eelmine game vahetus tuli. Ida Lepa anitab Liljas ja Tallo. Mõlemad on minemas pallile järgi, aga kumbki lõppkokkuvõttes ei lähe, nagu seda ikka juhtub. Ja siin Iljas karate võttega proovis seda palli üles mängida, aga tulutult. Tead ka sa tehniliselt, mis selle löögi nimi karate tees on? Ei tea. Ma ka ei tea. Nii. Eva õnnestub vastuvõtt nüüd. Lepik, keel, kahed soonis Schmidl ja koksab palli auti. Ja, näitab, et nad on lohakad. No, praegust tundub, et keele tõsted ei ole väga hästi ees, et jäi Mateile see ju madalaks. Jah, ja siis neid kokse täna on päris palju üritanud panna ja enamus on laealt läbi käinud ja nüüd maandub Audisse. Kais, hästi Rikbergil käes, keel, kahed soonist. Viidalep ja lööb sealt kätest Kohtla ja Petersoni kätest palli out ikkagi. Jaa. Rikberg kontrollis seda palli lõpuni ja olles veendunud, et see lendab outi, jättis sinna järgi minemise pooleli. Täpselt nii.
Mees, kes just siis punkti lõi, Tamur Viidale paneb palli mängu. Hüppel palling, keskküla lästi käes, Lilles, mängitakse paipi siin. Kaur Erik Kaisiga teeb õhus väikse pausi veel ja ilus rünnak siis Kaisi poolt. Aga hästi praegust muidugi Tartu mängijad lugesid selle tõste läbi ja kuigi seal oli kahene blokk ees. Oi, ja, mikas selline nüüd... palaviina poolteist blokki oli ees. Täpselt nii, 3-3. Peterson Pärnu poole pealt paneb palli mängu. Hüppel palling, Rikbergi lästi käes, keel, keskelt sooga ja ei saa Lilles natuke vara startis sinna tõstma. Et, ja, ega tegelikult no, ongi raske situatsioon, et Lilles sidemängijana peabki pigem sinna ettepoole juba vaikselt liikuma, aga jah, see pallivahetus läks edasi. 4-3, Kevin Soo servimas. Planeerib palling, Kaisi lästi käes, Lilles. Neljad sooni Kohtlale ja Matti Smidli kätest, Markus Kohtla. Ei saa Smidl ka aru, et kust kohas see pall nüüd sinna nii auti lendab, aga hästi Kohtla praegust julgelt ründab sinna. 4-4. Kordus näitas, et sinna blokki ääre pihta sai ja seetõttu see pall sinna plakatitesse lendas. Ivari Õuekallas siis Pärnu poole pealt täna diagonaalründe kohta täitmas on. Ja serv, kas Rikberg toob üles? Toob, miks ei too? Lepik. Tallo. Hästi käes. Lilles, neljad sooni Kohtlal uuesti. Läks seal käsi otsima, aga nüüd jääb pall mängu. Lepik soonist neli. Jätab ka palli mängu, aga ei. Ei saa julgestatud Tartu meeskond seda palli ja Pärn on kas esimest korda tänase mängu jooksul juhtima asunud. Ja sul on õigus, et siin on jälle... Paistab, et Taavet ootas kiiremat tõstet siin Markuse poole pealt, et tegi seal väikse sellise jõnksu vahele. Vahe hüppe, jah, just. Et paistab, et seal on ikkagi väike ebakõla, siis sidemängi ja rinna. Oi, ja nüüd tuleb see limonaadikastikene ka ära tuua ikkagi mingil hetkel. Kas mängus on kaks ja treeningul üks või kuidas see on? No, jään sulle vastuse võlgu, aga kindlasti midagi suuremat. Ja. Selge, 5-3, Matti Schmidl. Ja lööb Allar keskkülla peale. Lööb SA 6-5 siis Big Bang Tartu juhtimas seda keimi. Ja siin esimeses keimis vanameiso ühes sellises pallist juba siin õbekalase päästi, siis seekord ikkagi saatusel olid oma plaanid ja... Ja mis kinni jääd, saab kinni löödud. Eks see oli õhus olnud täna? Et... Ja Smidl siin kaks pommi ei saa kummalgi korral Pärnu mehed sinna käsi korralikult alla. Ja kord käib see pall ühel pool seina peale. Siis tore oli vaadata, et Kohtla ütles Kaisil, et peaks rinnaga võtma näitust talle. Kes külla? Lilles. Jääb madalaks tõste, keel julgestamas. Rikberg teeb tõste tööd ja oi, seal on jalg kõvasti sees. Ja nii täpselt oli. Nii ongi. Tagant liinis siis Matti Schmidl oli üle poole jalaga ees liinis ja see on teadupärust keelatud, kui lööd võrgust kõrgemalt seda palli. Ja kui sul on nii silmatorkavad jalanud ka kui nagu Schmidlil, siis seda ei saa maha magada. Täpselt nii. 6-7 Pärnu poole pealt Markus Kohtla paneb palli mängu. Toomas Jasmin ka väljakule nii lähedale roninud, et võib juba öelda, et siin Pärnu meeskond mängib 7 mängijaga. Aga Tartu juhtimisel 8-6 lähme tehnilisel timeoutil, oleme kohe tagasi. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Borgi Europarkis toetab Eesti võrkpalli. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Nii, tagasi pildiga Pärnu spordihallis. Laine mängi tantsutüdrukud publiku ees ja ka teie ees. Ja et saavad ka televaatajad osa sellest showst, mis siin nüüd Pärnu spordihallis võrkpallimängu ajal tagasi on. Et,
Ja tegelikult ka üsna meeldivalt palju inimesi on täna saalis. Et siin hooaja vahepeal ütleks, et peale meie väga, väga palju vahepeal ei käinud, aga täna ikkagi kui lükata need inimesed kokku kõik, siis annab päris meeldiva numbri usun. Et ka antireklaama reklaami, jah. Nii, siin uus pall vilistatakse, sest pallipoistel ja pallitrukutel natuke läks see asi lappesse ja teine pall oli kohe-kohe väljakule jõudmas. Aga esimene kohtunik Tiit Kõiv seda märkas ja vilistab uue palli. Taavet Lepik, 8-6 eduseisul siis Tartu poole pealt servimas. Hüppel pallin Kohtlal jätab ilusti mängu Lillest, tsooni 4 Kaisile. Väike koks, seal on Viidale pall. Keel, Viidale tsoonist 4 ja lööb. Ja lööb kätest ära. Ja, läks sinna pikki piiri ja seda ründama. Ja seal on madalam blokk ja Lille see blokki ladas selle palli auti lõi. Ja see võis olla isegi vanamõisa käed, kes läks sealt veel Lillese koha pealt seda. Paikama. Ja täpselt nii. 9-6. Lepik jätkamas ja seekord pall maandub Audis ja sellega 7. Punkt Pärnu võrkpalliklubile. Ja kui esimene game Pärnu mehed sellised see pallid võtsid, proovisid vastu võtta, siis seekord lasevad ikkagi auti ja ei ole gentlemanid siin. Vanamõisa, planeeri palling, Viida Lepp hästi käes ja hästi on Ivori Uuekallas kaitses, Lilles tõstab Kais ja seal on Markus Keel ja Mart Naaber ees. Väga võrgu pead läks seda palli koksama sinna ja Mart Naaberi pikkusel mehel ei ole siin mingi probleem seda blokki ette panna. 10-7, Tartu meeskond 3 punktiga juhtimas seda kolmandat keimi, Mart Naaber. Planeerib palling Kaisil käes enam vähem. Joo, kui hästi keerab sealt vasaku käega. Blokist mööda ja Tamur Viidaleppa jalgete maha selle palli. Siin on 2,5 meetri peale. Väga, väga hästi praegu Kais. Ja jäi veidike lühikeseks ka, et jäi tekkis sinna see ruum ja see nurk. 80. Karl Lilles servimas. Meeskonna sidemängija ja abitreener. Ja kapten täna. Hästi Peterson. Ja ikka teeb Smidl oma neid kokse täna. Ei saa korralikult rünnata neid palle millegi pärast. Tal on väga palju puudu jäänud, et oleks sinna käe alla saanud, aga maaspall on maaspall ja 11. Punkt Tartule juurde siin. Temporünde vahetus Tartu poole pealt Kevin Soo väljakult ära ja siin päid väljakule. Keel planeerib pallin Kaise taas vastuvõtuga. Lilles. Uuekallas annab lihtsalt üles middle, keel, keskelt päid ja lihtsalt pallid tuleb üles tuua, kui tahatsin sammu Tartu meeskonnaga pidada. Time out siin Pärnu poole pealt Toomas Jasmin kasutab ära oma esimese mõtlemisaja ja ehk süstib siis veidike sellist rahulikust, et tundub, et läheb seal Pärnu poole peal ka nagu liigses rabistamiseks ja et saab ka sellised palle, mis on pigem nagu lihtsama koelised sellise rahulika fooniga mängida. Just olen sinuga nõus ja kes see veel oskaks seda rahu süstida meeskonda, kui mitte Toomas Jasmin. Kui ja, mitte Toomas vana rahu isa Jasmin. Täpselt nii. Igal juhul seis siis 12-8 Tartu Bigbanki poolt. Kolmandas keimis on 2-0. Nad keimidega juhivad ka seda kohtumist ja meeskonna sidemängija Markus Keel paneb palli mängu. Keskülla lästi käes Lilles, tsoonis 2 Kais, aga hästi on Keel seal all. Rikberg teeb tõstetööd. Smidl, seal on blokk ees, aga pall jääb mängu uuesti Smidl tsoonist 2. Hästi Peterson! Kristo Joosep Peterson! 9. Punkt Pärnule juurde ja proovisin Smidl ühtepidi ja teistpidi ja see kord ja Pärnu sai selle blokki punkti kätte ja 9. Punkt selle eest tablool. Ja ingliskeeles oleks olnud hea väljeng not in my hood. Peterson siis 2 korda järjest kinni pani seal. Läbi trossi, aga päid julgestab hästi ära ikkagi. Hästi on Kais kaitses all. Päid. Keel, kahetsoonist. Hästi Peterson seal pidurdab.
Nii, Lilles, igaks juhuks tõstab alt Kohtla. Ja lööb blokist auti ja hakkab tulema, hakkab tulema. Küll see Kohtla seal alles timim seda, töötab seda blokki korralikult, et ei saa päid seal blokki ette ja Smideli blokis samamoodi vitu korda sinna. Küll jääb ühta seda rünnakut teinud ja 10-12 Kai saab servimist jätkata. Kaisilt ka väga hea kaitsepall eelmine punkt ja tasuks siis lõpuks ka punkt Pärnule. Ei, see ei olnud väga hea serv. Rikbergi lästi käes keskelt päid. Kais ikka istub all seal ja Lilles nüüd jättis Livlika hüppamata. Paistame Lilles, et osuda tallad on puhastamata, et käisid need jalad seal koha peal ringi. Ja ei, ütleme nüüd, et ei olnud väga kaugel see pall seal Lillesest, aga ei käed on lihkesed. Ja Tartu poolt vahetus väljakule tuleb Kristjan Unt, number 12 ja väljakult ära Tavet Lepik, Viida Lep. Kes külla? Lilles, neljad sooni. Oi, nüüd läheb väga kaugel see tõste, aga Kohtla saab palli üle ikkagi. Schmidl, Koks, Lilles, õuekallas ja Unt lendab natukene blokis ära ja sinna jääb auk päidi ja Undi vahele. Ja... Kas blokki august või Undi ja antenni vahetleks? Mulle tundus blokki august. Ja blokki august ja täpselt. 11-13. Kristo Joosep Peterson. Hüppel palling. Rikbergi lästi käes keel uuesti keskele päidile. Ja... Väga oli... hästi. Veidikene sidemängijast eemale see tõste ja päid väga hästi lahendas selle. Selle tõste ära. 14. punkt sellega Big Pank Tartule ja siin päid ka ise servioone taga. Kohtla. Lilles keskelt teevad seal vahet, aga ikkagi on kaitses hästi all Tartu mehed. Unt ja tundub, et lööb trossi. Ei, käed. Aga Smidl hästi siin parandas selle olukorra ära ja julged selle palli sinna Pärnu poole peale maha ründab. Ja 15-11 ja Big Pank Tartu siis seda kolmandat game juhtima läinud on. Väga hea serv on päidil. Ja proovitakse uuesti väga kaugelt seda vahet mängida ja ei õnnestu. 16-11 lähme tehnilisele timeoutile, oleme õige pea tagasi. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Granul Invest. Orgi Europarkis toetab Eesti võrkpalli. Tartu Mill. Eesti veski aastast 1885. Unibet. Mängijatelt mängijatele. Tagasi pildiga Pärnu spordihallis. Oleme lähenemas siis tänase mängu lõppfaasi. Ilmselt. Aga ära iial ütle iial. Ja ega see teine game juba näitas, et Pärnu ikkagi suudab seal kannul püsida, kui Tartu selleks võimaluse annab. Ja siin saame ka öelda, et Taavet Lepik ei naase küll täna väljaku peale tagasi, sest külmakott on juba põlve peale asetatud. Ja minnakse nende meestega siin edasi, kes siin väljakul praegust on. Täpselt nii. Loodame, et midagi väga tõsist ei ole. Päid jätab palli mängu. Ja Mates Midl jääb võitluses vanamõisaga võitjaks ja toob 17. punkti Big Pank Tartule. Toomas Jasmin seisul 11-17 kasutab oma teist mõtlemisaega kolmandas keemis. Ei ole nüüd Pärnu mehed saanud päidi servi korralikult kätte ja ise rünnakule. Ja ega tundubki päris selline väga kuul on see serv. Ebamugav vastu kindlasti võtta. Ja, ta pigem ei planeeri, aga õige kiiresti ja teravalt lendab. Et koht peab olema hästi valitud. Ja siuke, eks tal selline omapärane natuke see ühe jala pealt hüppesse mineku stiil on seal servil. Aga serv teeb oma töö korralikult ära ja mis siis viga? Mis siis nii viga teistel meestel seda palli mängida on, kui nii hea serviga? Just nii, Tamar, just nii näed, aga sõnusime ära. Mida Eesti spordikommentaatorid ikka oskavad teha, nii kui kiidad, nii viga tuleb.
12-17 Pärnu poolt vaadatuna, siis Ivo Rõuekallas läheb palli mängu panema. Hüppel palling tema poolt siis. Vidale palesti käes, keel neljat sooni undile ja ei saa seal blokis käsi ette Pärnu mehed ja kaitses ei saa ka palli ülesse. Ja kiire tõsta sinna nurka ja pidi Unt seda vedike parandama, et paistab jooksis ise sisse ära, aga ilus rünnak oli. Hästi parandatud. Hästi noorpoiss. Schmidl ja läheb oma koksu peale ja seekord jääb. Täna juba mitu korda seda servi proovinud on Schmidl. Nüüd võetakse välja keset. Ei, see on teine tamm. Näed, ma räägin, ei tunne noori mängijaid. Kaks tamme siis on, üks on diagonaalründe ja teine temporünde. Ja kui sul on ikkagi Eesti üks populaarsemaid perekonna nimesid, et siis on suur tõenäosus, et meeskonnas on ka mõni teine tamm. Just. Ja Schmidl pani korraliku. Pärnus pole ühtegi tamme. Ei ole. Nii, Rikberg toob kaitses üles. Unt soonist neli, aniitab, see läks natuke üle näppudega, paljab mängu Lilles. Siin on natukene vollet ka, see mees on suvel teinud seda. Kaur Erik Kais, peenelt pandud. Tartu poole peale maha. Ja 13-19, kolmandas keimis siin Kais selle pigem raske tõste lahendas väga osavalt ära. Kohtla servimas. Viidalepa lästi käes, keel, mängivad Viidalepaga paipi ja... Ja nüüd näitab Tartu vastu, kuidas päriselt tuleb paipi mängida. Aga silmal oli ilusam vaadata ikkagi seda Kaur Erik Kaisi touchi. Ja üks tamm veel. Jaa, tuleb üks tamm veel, see on siis see diagonaalründaja tamm. Nüüd on siis temporündaja tamm, diagonaalründaja tamm ja nurgaründaja Unt väljakul. Emma tamm ja Emme tamm. Jah, võin sulle täitsa öelda, üks on... Martin Elias ja teine on Markus Andreas. Saage tuttavaks tuleviku tegijatega. Vahepeal siis pannakse Jörgen Vanamõisa kinni. Kas ta lõi tsoonist kaks mulle tundus? Jep, täpselt nii oli. Jaa, Pärnu ka teeb midagi ebastandardset. Et ühed tsoonist ei lastudki lööma üldse. Jah, okei, selge. Nüüd ikka läheb Vanamõis oma kohale tagasi Lillest. Tsoonist neli Kais, veel üks koks. Tamm on kaitses all, keel. Viidalepale läheb peale ja keel. Teine tamm tundus, siin oli jalgjoonel. Ja ütleb ka Tartu Bigbanka peatreener, et see jalg oli üle. Jah, oli konkreetselt. 14-21 seitsmepunktilises kaotusseisus siis Jörgen Vanamõisa paneb palli mängu Pärnu poole pealt. Ja see läheb pikaks. 22. punkt sellega Bigbank Tartule. Ja kui see teine game andis... veel üks vahetus veel. Ronald Järv tuleb väljakule Markus Keel ära. Saavad ikkagi ka kõik kaasas olnud mängijad mänguaega Tartu poole pealt. Ja nii on. Ja. Kuna Timo Lõhmust kaasas ei ole täna. Rohkem seal pingi peal mehi ei ole. Ja nende abitreener vist pigem ka ei lähe väljakule nagu. Vist on kõik vahetusega tehtud. Ja. Lilles tõstab ühe tsooni Õuekallas. Lööb seal Päidi ja Viidalepa vahelt ära või? Ja, seal blokki vahelt oli, jah. Või oli Päidi enda kahega vahelt? Paku ruttu, et... Päidi kahega vahelt. Jah, ikkagi Tamar võitis. Tamar võitis. Soovime õnne Tamarile, kes tänase vaate ja mängu võitis. Ära arvamismängu võitis. Lilles ei saa täna servi väljakule teisele poole eriti. Ja. Maandub ka see võrgus 23. punkt Bigbank Tartule ja 23-15 Tartu Bigbank juhtimas seda kolmandat keimi on. Võib öelda, et Lilles ei piits täna ei plaksu. Jah. Nii, Ronni serv Lilles tõstab. Ja Õuekallas, kas sees pall oli? Sees pall. Ei, korras. Ei. Ainult sauti. Peakohtunik muutis ära. Ja tegelikult kõik näitavad, et näitas
näitas Rait Rikberg, et oli sees. Las jääb. Jah. Aga... Esimene matspall täna ja Ronald Järv servimas. Oleks auti läinud, aga Kaur-Erik Kais otsustab, et lõpetab selle kohtumise ise ära. Ja seisuga 25-15 võidab kolmanda game Big Pank Tartu kogu kohtumise 3-0. Täname, et kuulasite, vaatasite. Ilusat neljapäeva õhtu jätku teiega olid Martin Kukk ja Tamar Nassar. Ja aitäh kuulamast, vaatamast ja kohtumiseni. Kohtumisteni järgmistel mängudes ja täpselt nii.